Se trata de la masa de Sikang. El número métrico es 19DP17F1024. Sekarang saya akan menerangkan tentang bisnis model canvas saya. Produk yang saya akan jual ialah Alcatraz X-Craft Pro Track 1000 Gaming Mouse. Baik, value proposition produk ini ialah dia mempunyai CPI yang tinggi, which is up to 4800 CPI. Dia juga mempunyai 7 color power setting LED. Dan dia juga murah, which is 35 ringgit only. Key activity adalah marketing and sales. Key resources untuk bisnis ini ialah stock dan delivery equipment. Key market ialah delivery company dan agent. Customer saya akan mempunyai pelajar, kerani dan sesiapa yang akan menggunakan komputer. Saya akan mendapatkan customer saya adalah melalui channel seperti Facebook dan Instagram. Relationship saya dengan customer ialah personal. Cost untuk menjalankan bisnis ini ialah stock cost dan delivery cost. Dan saya ada mendapatkan untung saya melalui sales. Yang ini ialah bisnis model canvas saya. Sekian, terima kasih.